birthday chodun lo jon lo, lapuson si nephan ning hoi bomlo, nangpon bomlo, nangpon bomlo. Neli kachevang aphan neli un-e, lasi neli dak, neli ning menmen lapu repo, o, dak ke, neli choi kali. Menmen neli ning nang mate rete. Lasi neli lapuson si nangthanpo. Hangpo neli, hem nangchiri un-e, hangpo. Neli osomar neliphan nangkangthurlo. Hangpo kleng. Neliphan adap si neli nangrichu nangbomlo. Neli phu si kachoro, neli phu si keso. Sitame neli aphrang pen ta neli thanlo, neli chu nangbomlo, mati neli chu kapen nangbomlo. Neli thor thekthe dolo. Laso ta neli ke hadak si dolo. Pirthe ta nangthoi aphan neliphan achang lo ipin nang. Amat along nangbomlo, neli chu nangbomlo, achanglo, lapen si neli kethorlo, kethorlo pen neli ako pen ke neli ta avelo. Haladak pen lapuson si choro pen abangpo, ingkan ringkan ringkanpo. Pirthe along neli ning kevang, neli ning kethok. Lapuson si neli kedo bomlo, thak bomlo. Kithi tang atum aphan an ke neli hadak ke chethek dam longlo. Dak chinghon dai tomong ding dam puri, recho si hangpur. Alangli long an sitame neli hadak ke le ado, dak ke nangli don do, pusi neli ha an sitame dam-etlo, etlo, chethak etlo. Lapuson si neliphan ke, neli karjong ke neliphan ke nangpon bomlo, nangpon bomlo, nangpon bomlo neliphan. Sitame neli kopi apotsi, mo lason neli karjaplo ma pusi. Arnam nangkardom ke atum, mondoli apor Arnam nangkardom ke neli tuk pen ajok si neli kereng jot, neli kapasi jot, neli ke chematha dam alam ke lahenlo. Amatsi lapuson si neliphan neli karjong, lapuson nangpon bomlo, nangdamdun bomlo, nangchodun bomlo, nangchodun bomlo. Pirthe la neli chor ason nangchekrong ponpo, nangponpo, hadak le chedele. Lapuson si neliphan ke nanghoi bomlo, nanghoi bomlo neliphan lapuson. Keso ta neli nangbat bomlo, keso ta nangbat bomlo. Lasi ningve si sitame neli sining apekla neli theklonglo, angsong along. Labangso pirthe along kedo. Kedo ke haladak neli halaso ahi alongsi. Nelitum laso pirthe amonit la, parok ani atum anta dolo, mondoli ading atum anta dolo. Angsong tekla atum dolo. Bonsitame neli tekla aphan lamle. Neli ke ajak dunsi. Neli mahang anjam isi ahormu lapu nangbin thik do ho. Labangso ahormu neliphan nangbin thik lasi kopisi la pastor ani atum, mondoli abengkar atum, aping thu pastor si, angsong lapu, kopisi latum kardom ma pusi ne abangke, laso nangkebin ham pen lapu cheterek lo ho. Neli apekla atum aphan si neli theklonglo. Theklonglo lasi neliphan haladak hala angsong arecho la kethenei abangke neliphan. Binai lengki nang henlo ti pusi neli men ladak star along, hadak star thepik. Laso star along si neliphan binai sok pulo. Nangtok pulo, amatsi menmen avedet do. Amat neli me penang tadi tak lo, neli ok pen tiklo lapen neli phere tiklo laso nang. Ne pirthe aphan neli kithi aphan neli hangthela. Neli korjang ako ke neli kithi aphan neli arthi pik. Ne thilok lo putangte, ko-an alon kedoji, pusi neli ke chematha damdam. Ne hem along monit abang, ko suri suri amonit abang si ekdom chileng ko chileng ko. Ne thi don som te he. Ne phu le so ne lo pate neli peri chidugak chidugak ne ko tang ne chidi thi mene. Tame neli thithe. Lapen non abang ke neli kithi aphan ne ardi-e. Kithi lo pen ya sap te ne ardi-e. Sitame non abang ke neli mang lapuson sem ne theklonglo. Lasi kachinghon, mission sar atum ta vangche. Lasi labangso kerang ahut neli mang alam neli chethan nang lason lason si neli mang alam chethan. Nangliphan nangkeponji kali. Arnam akam nangliphan nangkachotoi kedolang labangso pirthe along. Apotsi nang Arnam akam nangklemvek nangji. Mondoli along Arnam akam cherap nangji. Women along, hut an ke nangkam cherap nangji. Lapu Arnam ningthang, nangliphan nangketoi akam nangketoi. Alam isi neli than, lapuson si ning nangpathe tekang, lapuson neli ning tho-elang, atheke neli cholo cholo pidura kon ke puson si ning kethe poma. Lapuson si ning duktik, lasi women atum vanglo pote neli nikri kekrolo, women atum vanglo pote neli ke kachirulo, lapuson si neli keso pen kachiru pen, keso pen kachiru pen, lapuson si neli kedam bomlo. Sami Arnam nangkanghon, Arnam nangkangjinso pen ajok. Ne lapuson akesung pik pen kejok pon Arnam aphan choro re neli choro ne. Pi apotsi neli pini hakhi chiti nangkok ma. Neli mang ta neliphan ne thanbom, sami neli kemkre lapen ne arju tungte. Lapen neli mondoli along, ne marli along. Non lake sopo dokdok pon neli kelam neli ningje. Arnam adan rin nangli lo, monhai. Atheke lake pai isivet, pai isivet ta, katang bo pedet nang ke. Rin nang melo, pasi hai pa, ni mon pi pa ni pare. Labangso cheparedet pen ning lam hok pai ning dolo ni son kesung nang. Nephan hadak Rongmang kedo sani ne mang pen nephan peklang, ne labangso alam pen ne pare. Duk aphan ne ne than the ningje de, non ladak arnam ahem, ne ne nang kedo, ne lahai pen ne ne. Baido nangkepot pen pen ne chethan nangkokpo. Halaso sitame nephan mang pen peklang. Arvi ar-e. Neli mang ke neli ke-ok kachonghu lo. Lapu meherang neliphan ne peklanglo, pu tekla kedo atum, kedo adim neliphan ne peklanglo. Meherang kedo adim abang ladak ameherang ahir ingtang pik, ladak harnuk pik, lapen adang thek pik, lapen laso me khinong daktar ave. Ekdom akrisik kring, pu laso kring, si neliphan peklanglo. Neli lang me, neli ne mang ta ok kachonghu lo, ok kachonghu lo. Amatsi halatum, halaso recho dodak. Amatsi latum pulo, pirthe along pap keklem atum chelang. Beisa doro mek langno langno, no mek klengkle no klengkle, kedor ke. Lapen ke, kadokave akam klempe atum, Arnam alam karju thekthe atum, ili kenangsot alam kethan karju atum an, poisa alubhia kethe atum an, kedo nangji adim lo dak ke, pusi neliphan. Nangthan dak lo, nangpeklang dak lo. La pirthe along pap keklem, pap akam keklem atum aphan, ari atum loksi. Vansi, angsong pen akitu, akithe pik, pik ingreng, plung ingreng, plung ason hirang, plung. Dak si ekdom hang jolo, hang hai lo, charadak lo, chartu lo. Latum kat apar akanjun-e pik adim si neliphan keso, ekarjong haladak neli pirthe kedo nangpo, ili keklem kedam Arnam alam karju kangtung ke, monit aphan itum kelang nang ke, kelang jen. Lapuson adim neliphan peklanglo, neli theklonglo, lang-an pusi neli langlo. Halapu neliphan peklang pen ako pup arvi nangtum neliphan ako peklanglo, sining atekla. Lokri lokbong osomar atum non lahai osomar atum hek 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 se ekdom tang-e peme peme achu cherak peme peme pensi ekdom achu chingki klan chingki klan ekdom kelok. Ladak ke alun atomo ekdom ekdom aning arong pen dun ke kan ning arong bhong adim ingjir ke adim nang-e adim. Lapuson ta nangpu neliphan peklang haladak. Kedo ke Borsing Rongpi si kedo. Halaso ahut, hala neli mang, neliphan hadak nangpeklang ya. Amatsi neliphan nangpulo. Chonghuri non, okay. Pu nanglang-ot, pusi neli langdunlo. Pu ketekla saidelo. Lapuson neliphan nangpeklanglo. Lasi neli, padu aphan neli son nanglam neli chethanthe. Neli do, hep neli, padu aphan neli thanthe. Non dak neli lam si neli kethan. Same non nuban, baido bang neliphan nangpulo. Nangphan Arnam kam nangchepalji do. Nangmang pata nangphan nangphan pokok. Pi apotsi nang lapuson nang Arnam akam nangklem nangkekhedet. Akesung ta pon asor. Pi ison ke nangphan nangchinek dalo. Lasi neli mang alam ta neli pon pindak nangnaklo. Neli lapuson si Arnam neliphan nangpeklang pon. San neli roi ingtungte. Mani ingtungte. Ardom ingtungte. Ne kejang neli man mejang piti. An kechor nang kardom ta meki po. Lapuson neli klem bom nangkok. Ladak nangli rok pen. Arnam akam, president akam neli klem bom ahut. Halabangso ahut neli Arnam akam klem ahut ke neli long. Tuse lapen un-e, lapen dun mesen thang mesen nelitum thang labedet same lapuson neli chetheklong. Amatsi aphi aphan ke neli asap neli long vanglo. Labangso Arnam akam klem bom ahut. Mondoli aso neliphan, nangkesung non pu neliphan nangpute. Neli methang neli methang pen. Ne jongsi president akam chodun buk lo putangte, ne ke aphi le dodun ta neli hanglo. Girja dunji dunde neli hanglo. Aphi dunsi ne akong chauchun lo, ne megi le sa neli hanglo. Lapen ne dunde sa neli pri ne thang lam lo. Pilo. Dak soi kam lo ko ko. Neli lasonsi neli matha te lo laso. Kamatha un ahut, lapen halabangso ahut neli sopo ta neli sopo akleng mak penang an kaphartu do, lasi penang atum ke, pirthe okchot boyo, asopo ke, keklem thap kedam thap, kecho thap kecho thap, apar bang Arnam akam si keklem. Chingvai bidalon ke, lahai neli ning kedo neli ning ke-ol ka nangmat sini, Arnam akam neli chodun bo. Halaso ahut neli somar, la, Chesong lapen Malin aphan. Matric kepass ji aphan, neli non ta dir hem si Arnam hem si neli. Neli Arnam ardom pik, Arnam ardom pik, Arnam ardom pik neli non same. Ha dir hem along same neli. Dirlo apor neli damsi neli. Ke patong rui pen neli Arnam chordoni. Lasi Arnam ni